Хәылбзиақәа, аспорт жәабжьқәа ирызҿлымҳау зегьы. Аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асҭанда Оҭырԥҳа. Маи 10 Аиааира ду амш ныҳәа азгәаҭара инамаданы Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысит аҽырҩра, иара убас аҽыбӷаҟазаратә хкқәа рыла аиндаҭлара. Араионтәи аиндаҭлара рхы аладырхәит быжь-қыҭак рҽыбӷаҟазацәа. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҷандара ақыҭантәи акоманда, 242 кәатала, аҩбатәи Лыхны ақыҭа, 186, ахԥатәи ртәхеит аԥшәмацәа Дәрыԥшьаа, 171. Ҳтәылаҿы ииз аҽҵарақәа рхылҵшьҭрақәа зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа ранашьара мҩаԥысит. Иазгәаҭатәуп ҳтәылазы ари ишраԥхьаӡатәиу. Ари ахҭыс лҵшәас, насгьы хәарҭас иамоу атәы ҳазааҭгылоит ҳанҵамҭаҿы. Ачадаратәи аҽыбӷаҟазаратә спортшкол аҟны имҩаԥысит Аԥсны ииз аҽҵыс хәыҷқәа рзы аршаҳаҭга шәҟәқәа ранашьара. Уи иалахәын Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә федерациа, абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы, ақыҭанхамҩатә еилакы, иара убас аветеринартә инспекциа ахаҭарнакцәа. Раԥхьаӡа инаргыланы иаздырхион абӷьыцқәа. Аҽҵыс ани аби арбанқәоу дырбоит, рнапы аҵарыҩуеит. Уи аамҭазы аҽқәа рыҭрақәа рҟны рыԥсы ршьоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ветеринартә инспекциа, иара убас ақыҭанхамҩатә еилакы адгылара арҭеит ари аусмҩаԥгатә, ҩаԥхьагьы излаҳалшо ала ҳрывагылалоит ҳәа азгәарҭеит. Ашәҟәы иҭагалан ишақәнаго еиԥш, абас ашәҟәқәа рыҭо, рнапқәа ҵаҩны, амҳәырқәа раарханы, иара иақәнаго амаҵзурақәа, изықәнаго нас уи раԥхьа иргылан ҳара ҳауп. Ҳа ҳҟны ианнеилак, уи азҵаарақәа рыманы, ҳара ҳархаҵгылоит ишақәнаго ала, нас уи аус, сгәы иаанагоит, Аԥсны азыҳәан уи ибзиоу усуп. Очень приятно, что такие успехи наших абхазских лошадей на международной, можно сказать, на международном уровне. В дальнейшем, если какие-то возможности будут в области сотрудничества, мы постараемся принять участие уже в другом аспекте, как бы помочь отслеживать и вести эту работу. Аҽқәа рхылҵшьҭрақәа зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа алшара рнаҭоит официалла аԥсуа бираҟ иаҵагыланы Урыстәыла, иара убас иҵегь инахараны аҳәаанырцә ҳаҽқәа рықәгылара. Убри аҟынтә ари аус аҵак ду амоуп. Один из многих шагов по утверждению независимости республики, о том, что выдача паспортов повлияет на то, что лошади с абхазским именем могут скакать на российских ипподромах под национальным флагом. Это, ну, это большое достижение на самом деле. Аҽны иранашьан ԥшьыршаҳаҭгак. Уи аԥхьа аҽҵыс ани иареи дәылыргоит, иахәаԥшуеит ҷыдарақәас иамоу, алахьҷашьра уҳәа. Уи зегьы адырбара ахәҭоуп аршаҳаҭгаҟны, анаҩсоуп аҽы аԥшәма ианианаршьо. Апаспорт зауо аԥхьатәи аномер ала Аҩӡба Гәырам Назир-иԥа, аҽы иахьӡуп Княгиня. Хырҳагас Анцәа уиҭаат, абзиара уман Анцәа уҟаиҵаат. Ишаҳҵаз адокументқәа зегьы ҟалар, зегьы еиқәшәар, аҷкәынцәа зегьы ҳаизхәыцны иаарганы иҟарҵар, зегьы-зегьы аимакаҷагьы иҟалаӡом. Аҽқәа Аԥсны ииз хазы иҩуеит, уантәи иаақәо уа ус иҩуеит. Аҽыбӷаҟазаратә спортшкол «Леон» аусура шықәсқәак раԥхьоуп ианхацыркыз, уажәазы уа рҽазыҟарҵоит аҿарацәа маҷҩымкәа. Ҭаацәаныла ԥсшьара иаауа дубап араҟа. Уи адагьы араҟа хәыда-ԥсада ДЦП ачымазара змоу ахәыҷқәа терапиак аҳасабала аҳақьым илхәышәтәуеит. Аҽыбӷаҟазара атема иацаҳҵоит. Решили создать племсвидетельство лошадям, рождённых в Абхазии. И это, я думаю, это дальнейшая наша перспектива, что у наших питомцев будут свои паспорта, которыми мы со временем мы будем выезжать за пределы республики. Приезжала недавно ветеринарная служба и зарегистрировали всех наших лошадей, и мы получили все чипы. Уверены в том, что мы организуем это всё, и будет здесь, в Абхазии, конный спорт развиваться, и будем выращивать своих жеребят. Я думаю, в этом клубе организуют ещё дополнительно классические виды спорта. Но прежде всего Мы не должны забывать наш национальный вид спорта. Это приоритет наш, это наша нация, это мы всегда его любили и будем любить. Асас дааиуама, егьырҭ наҟынтә, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿынтәи ауаҩԥс иааиуа, еиуарбаратәы, иԥшӡаӡа, абри аҩыза акрызҵазкуа инарҭбааны ианырбалакгьы, даараӡа акрызҵазкуа ҭоурых хҭысуп. Аибашьраангьы ижәдыруеит ара наҟ-ааҟ нырцә ҳареи ҳаӷацәеи реиҿатәара ахҭысқәа ахьыҟаз аброуп, абри аҭыԥ аҟны. Уи аамышьҭахь абра абзиала аҵыхәала ҳахьеиқәшәаз, абри аԥшӡара ижәбо зегьы аԥхьа днаргыланы Адгәыр Хьырсон-иԥа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иашьцәагьы иаргьы еидгыланы абри иҟарҵаз азыҳәан. Ауаҩԥс иааиуа агәаҳәара иоуразы, ауаҩԥс игәабзиара азыҳәан ибзиахаратәы, изегьы, еиҳараӡакгьы изыҟаиҵаз абри ауаҩԥсы убри азоуп. Ҳа ҳхатәы ҳаҩны ҳахьыҟоу аҽыҩрақәа ҟаҳҵозар, аҽы 2 шықәса зхыҵуа еицыҩуа, 3 шықәса зхыҵуа еицыҩуа, 4 шықәса зхыҵуа еицыҩуа ианиз ҳдырыр, ҳдыруа ҳҟанаҵоит абри. Ара аҽы узыԥсахӡом, ара аҽы ҷашьара акы амазар иамоуп, чип амоуп, зегь амоуп абра Аслан Еснаҭ-иԥа ишиҳәаз еиԥш. Аԥсны анҭыҵгьы Урыстәыла аҩра, ара ари ачип ҳәа узҿу ишуҭаху еиԥш уныдххыланы, џьармыкьаҟны иузаахәаӡом, џьа иузаахәаӡом. Ари ВНИК ҳәа иҟоуп Москва. Урҭ роуп иаҳзаазышьҭуа. Ари ааҳашьҭырц азыҳәан ара ашәҟәы ҳаҩит, хаҭала ҳрыҳәеит. Абри амашьына VIN-код ҳарымҳәои, абри аҩыза иаҩызоуп, ари аспутник ала аҽы ахьыҟоу рԥшаауеит, рызегь ари, абарҭ ашәҟәы аҽқәа Урыстәыла иҭагалоуп. Урыстәыла ихаҵанакуа рызегьы ҳақәгылан аҩра азин ҳамоуп. Ара арҵаҩы дҳамоуп, ахәыҷқәа ааиуеит, аҽқәа ирықәтәоит, ииашаны ақәтәашьа рҵоит. Ара ажәытәан Аԥсны иҟан ҽырԥара. Классика, абарҭ абарҭ зегьы хәыҷы-хәыҷы дбарҵо даҿуп, аха макьана аӡә лымацара дмаҷуп, аха аԥхьаҟа иҵегьы аусқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоу рызегьы ацхыраара ҳаҭара иаҿуп, ҳаргьы ҳҽаҵаҳархом, аԥсуаҵас аҽақәтәашьа рҵоит, ара абз шьҭыхшьа рҵоит, выездк ҳәа изҿу хәыҷык иалагеит изҿу аҽқәа ҳамоуп рызегьы, иҟало ҳбап Анцәа имчала. Ажәабжь бзиақәа ҳзаарыцҳауеит Ҭырқәтәылантәи. Уаҟа аԥсуа қьаҭасҩы қәыԥш Амина Аншба дызлахәыз аиҳабыратә турнир мҩаԥысуан. Лара аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит аӡәаӡәалатәи аиндаҭлараҟны, иара убас актәи аҭыԥ ҩыџьа-ҩыџьалатәи аҟны. Уажәазы Амина Италиа имҩаԥысран иҟоу аиндаҭлара лҽазыҟалҵоит. Ҳара ақәҿиарақәа лзеиӷьаҳшьоит. Анапылампыл азы жәларбжьаратәи атурнир хыркәшоуп Аҟәа. Уи раԥхьатәи афедерациа ахада Едуард Ԥлиа игәалашәара иазкын. Афиналтә хәмарраҟны еиԥылеит Аҟәатәи Тҟәаԥстәи акомандақәа. Урҭ реицыхәмарра алҵшәақәа еилылкаауан Асида Саӷариаԥҳа. Аныҳәамшқәа ирылагаанӡа маи мзазы иналукааша еицлабрахеит анапылампылаз ахацәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир. Ари атурнир ахьааԥхьара змаз акомандақәа маҷымызт, аха зҽалазырхәыз ԥшь-командак роуп: аҭыԥантәи Аҟәеи Гагреи, Тҟәаԥси Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ашәарҭадаратә маҵзура акомандақәеи. Атурнир аартрахь ииааит раԥхьатәи Аԥсны анапылампыл афедерациа ахада Едуард Ԥлиа иҭаацәа. Иара убасгьы аҳҭнықалақь аспорт аҟәша ахаҭарнакцәеи Аԥсны анапылампыл афедерациа ахада Баҭал Тапаӷәуеи. Дара зегьы ажәалагала ҟарҵеит, алахәылаҩцәа зегьы ирыдырныҳәалеит. Атурнир хацыркхеит ашәаҳәареи акәашареи рыла. Аицлабра аиҿкааҩцәа ирҳәеит Едуард Ԥлиа илагала шырацәаз анапылампыл аҿиараҿы, насгьы Аԥсны анҭыҵтәи акомандақәа алархәны еиҳа-еиҳа амҽхак ҭбааны амҩаԥгара ишалагаз. Анапылампыл асра азыҳәан ҳшьаҿақәа анеихаҳгоз иара есымша ааира дҳацын. Аԥснытәи акомандақәа еизаҳгон, нас хәыҷы-хәыҷла Аԥсны анҭыҵтәи акомандақәа еизнаго иалагеит. Ааԥхьара раҳҭарц ҳҭахуп иҵегь анҭыҵтәи акомандақәа рацәаны, сгәы иаанагоит, рхы аладырхәып ҳәа. Атурнир амҩаԥгара зыхьӡ ала иҿкааз Едуард Ԥлиа иԥшәма ԥҳәыс Елиана Ԥлиаԥҳа хаҭала уи аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа ралҳәеит, ҳтәылаҟны изызҳауа аҿар аспорт азы аамҭа еснагь ирыԥшааларц, ргәы ахымшәарц. Ианакәзаалак аспорт бзиа ибон, дахьыҟазлакгьы џьара аволейбол иасуа анибалакгьы дымҩахыҵуан, убыс акәын ҟазшьас имаз. абыржәы иахьа абасҟак еиҿкааны иҟазҵаз зегьы са схатәала даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ԥшәымаҵас атурнир аадыртит Аҟәа, урҭ ирыдыркылеит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ашәарҭадаратә маҵзура акоманда. Ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәа ирҳәоит аиндаҭлара аиҿкаара шыҳараку, зҽалазырхәыз акомандақәагьы рхаҵара шыҟоу. Мы рады, то, что нас пригласили, очень благодарны руководству, командам, которые приехали. Вот, эмоции очень сильные, команды очень сильные. Вот. Будем рады дальше развивать и наш волейбол, и совместный волейбол. Аицлабрақәа мҩаԥысуан ԥшьымш, уи иҭагӡаны еилкаахеит афинал ахь ицәырҵуа акомандақәа. Уи Аҟәатәи Тҟәаԥстәи анапылампыласҩцәа ракәхеит. Афиналтә еиндаҭлара есымша аинтерес змоу иԥылароуп, иаҳа иӷәӷәоу акомандақәа рылкаа ҟаҵароуп. Ну, все игры прошли замечательно. Самая сложная команда Туапсе. Это самый сильный соперник на сегодняшний день. Я надеюсь, всё-таки мяч круглый. Думаю, всё-таки нам сегодня повезёт. Изныкымкәа ари атурнир зҽалазырхәуа Тҟәаԥстәи анапылампыласҩцәа аиааира иазыхиан. Дара ирҳәеит, анаҩсгьы арахь иааны рҟазара ахьынӡаҳараку агәаҭара шхадароу. Всё отлично. Мы регулярно приезжаем не только на эти турниры к вам. Всё очень всегда нравится. Как бы и уровень, и само присутствие просто в Абхазии очень приятно. Аицлабразы еиԥш еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Тҟәаԥстәи акоманда, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит ҳнықалақь Амш, ахԥатәи Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ашәарҭадаратә маҵзура акоманда. Атурнир аҿы иалкаан иреиӷьу ахәмарҩцәагьы. Урҭ иреиуоуп ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнак Александр Бессмертный, Тҟәаԥсынтә Албеков Роман, ҳнықалақь анапылампыласҩы Александр Шаруда. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти русқәа рзы аилак ахьӡала зҽалызкааз акомандақәа иранашьахеит аиааиратә ҳәамҭақәа. Асида Саӷариа, Леон Адлеиба, аспорт адунеи. Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Џьаргьы ииашәымган. Ажәабжь бзиа. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла аԥхьахәагаразы Иркутск имҩаԥысуаз аиндаҭлараҟны актәи аҭыԥ ааникылеит Инал Кициа. Уи 63 кьыла зкапануз рыбжьара ицназгоз дҟамлеит. Инал Кициа уаҟа иигаз аиааира иабзоураны аиқәԥаразы адунеи ачемпионат алахәхара алшара инаҭеит. Иара убас Брианск имҩаԥысуаз аиҳабыратә қәра иаҵанакуа рыбжьара аицлабраҟны аԥсуа қәԥаҩ Осман Џьугелиа актәи аҭыԥ ааникылеит. Абарҭ ажәабжьқәа ааицҳаит Аԥсны зхы иақәиҭу аиқәԥаразы еизго ҳкоманда азыҟаҵаҩ хада Џьарнас Пиниа. Ҳаиасып ашьапылампылтә жәабжьқәа рахь. Ашьапылампылтә чемпионат анаҩстәи атур хыркәшоуп. Ахәмаррақәа зегьы ирыцклаԥшуа Асида Саӷариаԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит уажәазы атурниртә таблицаҟны ҳкомандақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Абыжьбатәи атур актәи аицлабра хацдыркит Галтәи Самырзаҟани Гагратәи ашьапылампыласҩцәеи. Галаа ҩ-еиндаҭларак рҿы иаҵахеит 4:0 ҳәа. Гагратәи акоманда араҟа иаԥхьагылаҩцәоуп. Дара уажәы 3:1 ҳәа иаҵадырхеит Галаа. Атурниртә таблицаҿы аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит, 17 кәаталагьы рымоуп. Ампылқәа ҭазыршәыз иреиуоуп Артур Лавлински, Рамин Барцыц, Алексеи Скоков. Анаҩс Афон Ҿыцтәи акоманда иаднакылеит асасцәа, ҳнықалақь Динамо акоманда. Макьаназы абыжьбатәи атур аҿы хадара зуа командоуп. Афонаа зегьы ираԥыргоит, 19 кәатала дырҳауеит. Урҭ рхатә дәаҟны мпылк рыҩармыжьит, аԥшәмара рхы иархәаны 3:0 ҳәа иаҵадырхоит асасцәа. Араҟагьы рҽалыркаауеит Едгар Гәычуа, Максим Петров, Армен Капикиан. Дара лассы-лассы ркоманда иазааргоит аиааира. Ақалақь Фырхаҵа акоманда Шахтиор иаднакылеит Гәдоуҭатәи Риҵа. Гәдоуҭаа ҩ-мпылк ҭаршәны ари аицлабраҿы аԥшьбатәи ацәаҳәаҿы игылоит. 15 кәатала рҟынӡа рымоуп, мпылк ауп ркоманда иазааргаз. Атурниртә таблицаҿы аҵыхәтәантәи ацәаҳәақәа рахь иԥхьаӡоуп, иааидкыланы хә-кәаталак рымоуп. Аԥшьбатәи ахәмарраҟны Аҟәатәи Нарҭ иаднакылеит Очамчыратәи Ерцахә, аԥшәмацәа араҟа аԥыжәара ааныркылоит 2:1 ҳәа асасцәа раҵырхарала. Атаблицаҿгьы хадара зуа акомандақәа рахь рхы иԥхьаӡалоуп, 16 кәатала рҟынӡа дырҳахьеит Нарҭаа. Ари аиндаҭлараҿы ампылқәа ҭазыршәыз иреиуоуп Нарҭаа ажәылаҩцәа Иури Чекирови Исмаил Фираси, Очамчыра ахаҭарнак Робинзон Лежаа. Абыжьбатәи атур ахыркәшаразы иԥылеит Аҟәатәи Абазгьи Гәылрыԥшьтәи Спартаки. Гәылрыԥшь алҵшәа бзиала ихдыркәшеит уи. Олег Панфилов икоманда мпылк азааигеит, уи алагьы 1:0 ҳәа акомандақәа аҵыхәтәантәи атур хдыркәшеит. Ҳтәылаҿы еиҳа-еиҳа аҿиара аиуа иалагеит иҿыцу акарате ахырхарҭа Номичи. Уажәнатә уи ахырхарҭала рҽазыҟарҵоит хыԥхьаӡара рацәала аҿарацәа. Ҳара еилаҳкаауан урҭ рԥышәа аизырҳара шымҩаԥысуа. Каратэ ахырхарҭа «Намичи» иахьазы Аԥсны араионқәа зегьы рҟны аҿиара амоуп ҳҳәар ҳалшоит. Иҟоуп азыҟаҵаҩцәа, аха зегьы рхадароу ирацәаҩуп изгәарԥханы зҽазыҟазҵо ахәыҷқәагьы. Ас еиԥш азҿлымҳара зауз аспорт хкы хымԥада аԥышәа аизырҳаратә семинарқәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Аԥсны каратэ «Намичи» афедерациа ахадара иаԥшьнагоит адан ҳаракқәа змоу аспортсменцәа ааԥхьара рыҭара. 50-ҩык рҟынӡа иоуп. Иара насгьы каратэ «Номичи» ара Аԥсны иҟамлаӡац, убри азыҳәан иаҳирҵо ирацәахоит, ирацәахоит даараӡа. Нас ҳаргьы ҳгәы аԥҳәан, абас аҽазааӡарақәа ҳарҿуп. Аԥышәа ҳарҳауеит, насгьы уаҵәы азыҳәан аԥышәарақәа ҟалоит, аҭирақәа, аԥышәарақәа рзын саргьы убра сҽаласырхәыр сҭахуп. Иазгәаҭатәуп асеминар ахь еиуеиԥшым Аԥсны ақалақьқәа рҟынтә акаратистцәа шаднаԥхьалаз. Гәдоуҭатәи акоманда азыҟаҵаҩ иҳәоит, иааӡамҭацәа рзеиԥш иара изгьы аинтерес шаҵоу араҟа идырбо. Ибзианы имҩаԥысп ҳәа сгәы иаанагоит. Скоманда фҩык арԥысцәа сыманы сааит. Урҭгьы акы ацырҵап, иацрымҵозар иагрыжьӡом. Аԥснытәи «Намичи» афедерациа адунеи зегьтәи афедерациа иалоуп. Уи алшара рнаҭоит жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа ахалархәра. Сынтәа асеминар мҩаԥигарц азы ааԥхьара иман Урыстәыла «Намичи» каратэ афедерациа ахада. Иара иҳәеит аҿар рзы ишыхадароу аԥышәа аимадара. Уже неоднократно я здесь был, в Сухуми проводил мастер-классы. Но сегодня такой уже именно не в рамках большого мероприятия был кусочек по каратэ «Номичи», а сегодня именно основное будет посвящено именно этому направлению. Ещё важно то, что Абхазия вступила в Международную федерацию каратэ «Номичи». Сейчас это, ну, большой шанс для того, чтобы Абхазия могла выступать и представлять цвета флага на международных соревнованиях. Актәи амш азы аҳәаанырцәтәи азыҟаҵаҩ ахәыҷқәа азнеишьа ҿыцқәа дирбон. Адырҩаҽны иреиҳау адан заур зҭахыз акаратистцәа азшьа рҭиртә еиԥш алшара рыман. Уигьы Урыстәыла акаратэ «Намичи» афедерациа ахада идикылон. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Маи 7 рзы Нхыҵ Кавказ аминералтә ҵқәа иахьрыҵаркуа ихыркәшан Аиааира ду аҳаҭыр зтхаеквондо ИТФ азааицлабра. Ари амҩаԥгатә иалахәын Краснодар атәыла ҿацқәа рҟынтә аклуб ахаҭарнакцәа, иара убас Аԥснытәи акомандагьы. Аԥсуа спортсменцәа 11-ҩык ари атурнир иаҭааит, дара аԥхьахәтә ҭыԥқәа рыман ихынҳәит. Актәи аҭыԥ ааныркылеит Данил Чача, Гьаргь Ҷыҭанааи, аҩбатәи Ҭамаз Ҭарчнаи, Полина Ҷыҭанааи, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Резо Ҭарчнаи, Еснат Дбари, Никита Охвакови, Варвара Глухенькаи. Тхаеквондо азыҟаҵаҩ, афедерациа ахада Лумар Гәыгәуа. Дара иуни мзазы ирзыԥшуп Ҟрым афырхацәа рыхраҿа захьӡу аиндаҭлара. Ростов имҩаԥысит косики каратэ азы атурнир. Уахь ааԥхьара рыман косики каратэ азы Аԥснытәи еизго акомандагьы. Хҩык рыла ишьақәгылаз ҳкоманда алахәылаҩцәа зегьы аԥхьахә ҭыԥқәа ргеит. Ҭемыр Быҭәбеи сареи Хәыԥори актәи аҭыԥ ааныркылеит. Мызкы заҵәык зҽазыҟазҵо Ерик Хыџьан ахԥатәи аҭыԥ игеит. Азыҟаҵаҩ Аԥсны косики акаратэ афедерациа ахада Демис Адлеиба. Уажәы аԥсуа каратистцәа рҽазыҟарҵоит рашәарамза анҵәамҭазы Шәача имҩаԥысраны иҟоу ачемпионат аҽалархәразы. Сразу же выходит в азават. Такое впечатление, что он выходит вперёд вообще. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа ааигәа Шәача дызлахәыз Формула 1 аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуаз Миџьит 2Л ахәбатәи аҭыԥ иман дааит. Ишәгәалаҳаршәоит, иара Урыстәыла Миџьит 2Л дачемпионхахьан. Сынтәатәи асезон иалахәын 17-ҩык аспортсменцәа, аиԥхныҩларақәа ракәзар, 20 минуҭ имҩаԥысуан. Убри аамҭа иалагӡаны автомашьынақәа аикәшарақәа жәба ирхысуан, араҟа Дмитри иҽаликаауеит. Иара маҷк изымхеит аԥхьахә ҭыԥ иҽахьеигӡарц. Аиԥхныҩлара аламҭалаз автомашьына рныҟәцаҩ Иван Лукашевич аҩбатәи аикәшараҿы Дмитри иавтомашьына дацәхасуеит, уи алагьы иҭагылазаашьа ируадаҩуеит. Иазгәаҭатәуп ари аиԥхныҩлараҟны Дмитри Гәазаа аӡыц еиндаҭлоз амашьына рныҟәцаҩцәа аԥышәа ду змаз шракәыз. Ари Урыстәыла ахраҿагаразы аиндаҭлара иаԥхьагылоу аҽазыҟаҵарак иаҩызахеит. Урыстәыла Гран-при Миџьит 2Л азы имҩаԥысраны иҟоуп автоеиԥхныҩларақәа. Уаҟа аԥсуа машьына рныҟәцаҩ Дмитри Гәазаа далахәхараны дыҟоуп. Уи маи мза 20 рзоуп. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ излаизҳауа ала, Урыстәыла ахраҿа рхы аладырхәуеит 20 машьына инареиҳаны. Араҟа иалахәу реицлабра акыр иџьбарахоит, аха сара сҽазысшәоит уи ахраҿа ҩынтә аанкылара, иҳәоит Дмитри. Иара автоеиԥхныҩлара иалахәхара аҟны адгылара арҭоит Амра банк, иара убас амобилтә еимадара Аҟәа фонд. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха џьаргьы ииашәымган, уажәы ишәыдаагалоит аԥсуа жәлар реиқәԥарахкы «Бӷырҵа», автор Адгәыр Гәынба. Лассы-лассы акәымзаргьы, уарла-шәарла иуаҳауеит ҳажәа бӷырҵа. Ари аԥсуа жәлар рспорт еиқәԥароуп. Шамаха иахьумаҳауа адагьы иара мҩаԥысуаны убом. Аԥсы ҭаҳҵап аԥсуа жәлар реиқәԥара бӷырҵа. Дхәыҷаахыс абӷырҵаҟны еиқәԥоу Сергеи Кьышьмариа дырзааҭгылоит уи аиқәԥаратә хкы ҷыдарақәас иамоу аԥҟарақәеи. Аԥсуа есымша ицәеижьы иалан ԥсышәала ашәаҳәара, акәашара, ашәарыцара, аҽырхәмарра, ахаҵара, аԥсуа қәԥара, жәытәнатә аахыс аԥсуа иман иара ихатәы аԥсуа қәԥара. Иахьӡын бӷарҵа. Бӷарҵа. Ақәԥаҩы мчылагь дыӷәӷәазар акәын, амаанақәагьы идыруазар акәын, ахархәашьагьы идыруазар акәын, аха абра зегь реиҵкьыс ихадоу, иақәԥо дицәымшәар акәын, агәымшәара имазар акәын. Иӡара снапы ҭаршәны данааныскылак, сгәы даадырӷәӷәалан, сҽааларҟәны даашьҭыхны, сыбӷа днықәҵан, сарма шьапала ишьапы ҭаршәны, уи уаҳа акагьы зыҟаҵомызт, длеир акәын аҭыԥаҿ. Ақәԥаҩ азин имамызт напыла ишьапы ирҵәир, напыла инапы ирҵәир, инацәкьарақәа ирҵәир, ихы ирҵәир, ихәламшәы икыр, илымҳа ирҵәир убас. Иман азин, егьахәҭан, иӡара инапы ҭаршәны, ҩнапык рыла икра, нас дықәԥон. Ҟьарак ала дказыжьыз, ибӷа анықәла, аурысқәа ирҳәоит на лопатку ҳәа. Абри анилша, убри инҵәон уи ақәԥара, аиааирагь ҟалон. Иаман иара амаанақәа: шьапҿаршә, шьапҭаршә, шьапхаршә, бӷаршә. Ӡука Маҳмед-иԥа, иаҳшәырбаз аԥсуа жәлар реиқәԥара ахкы ԥҟарақәас иамеи, ҷыдарақәас иамеи, насгьы уи зҽазыҟазҵо аҿар ирыланааӡар иалшои? Ала, Аԥсны ахьынӡа наӡа-ааӡа акәымкәа, ҳашьцәа Кавказынтә илбааны, абра Аԥсны аиқәԥара мҩаԥыргон Ҷандара ақыҭан, абарҭ абаақәа ҳгылоу. Жәала, нас, аиԥыларақәа рҵоит, ианааиԥыло, аҷкәынцәа рнапқәа еибадыркӡом, рнапқәа ҩышьҭыхны. Аԥсуа ианакәызаалакгьы инапы ҩышьҭыхны инапы акәын иааиҵоз. Агәыдибакыларақәагьы ҳаҿқәа уигьы ҳамаӡамызт, аха. Абираҟ ишану еиԥш. Ааи, инапы ҩышьҭыхны иааиԥылон, нас, рмахәцәақәа еибакуан, аӡәы инапы ҵала икуан, аӡәы инапы хәахьла икуан, еибакуан, нас аиқәԥара иалагон. Убра аибархәара ҟарҵоит, арахь, уск ианы дукыр ҟалаӡом, имахәцәы зукуа, шьапала аус аур ҟалоит, шьапҿаршә ахьӡуп. Егьи абри каршә ахьӡуп, дианы, ишьапы абри имгацәа иҭарсны иашьҭахь идыршәуеит. Абарҭ ижәҩахырқәа рыбаҩгьы анықәслак, аиааира егьит ҳәа иԥхьаӡон. Аха уи зныкала иҟаҵам, хынтә иҟаиҵар акәын еиԥшу уи аҩыза. Убасҟан акәын аиааира егьит ҳәа ианыҟаз.